السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères en islam et sœurs en islam, Alhamdulillah, tou grander e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, ki pe permet nou pou kontigne avek nou refleksion. Sakenn parmi nou, o moman de so lamor, bann kiksoz ki nou napa trouve. Kouma rouh sorti depi lekor dimoun? Si vremem nou ti ena enn konesans kouma bizin, e nou ti viv avek sa dan nou lavi de tou le zour, pa ti pou ena ditou posibilite ki nou bliye nou lamor. Kouma rouh d'enn dimoun obeisan kit so lekor? Afin ki nou konpran kifer enn kiksoz ki nou pe repete tout o lon de nou explikasion, dan tou etap ki nou pe aprann konsernan lamor, bizin vinn serye. San tarde, si vremem mo pe anvi mor enn bon lamor, mo pe anvi mor lamor d'enn obeisan, toutswit, mo bizin fini pans pou sanz mo lavi. E se enn bon sign. E kone, ser frer e ser ser, kone ki tou sanzman li koumans par la. Lintansion pou ena volonte pou sanze. Lintansion e lavolonte. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Al-Qur'an, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li napa sanz nanye dan enn pep, dan enn group dimoun, osi lontan ki bannla zot napa desid pou amenn sanzman dan zot mem. Zis asize, ekout kozri lor lamor, dimoun pa sanze. E boukou dimoun, enn realite ki nou trouv li, enn size ki boukou dimoun kontan tande, enn size tre emosionel. E vremem nou kapav, enn enn size ki vreman tous nou leker, enn size ki vreman iman, si enn size parey pa tous so leker, li malad. E ki konn rezondet ki fer li lor later, enn size koumsa, si pa frisonn li, pa tous so leker, se pa lapersonn ki pe koze ki pe tous so leker, se konteni. Konteni, parski pena nanye apar parol Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki pe met devan ou. Alhamdulillah, nou pa sa bann dimoun ki vinn rakont ou zistwar. Nou pa sa bann dimoun ki, koumadir, fer ou vinn get fim ti komik. Alhamdulillah, se selman le liv d'Allah subhanahu wa ta'ala ki ou finn tande. Se selman laparol, e sa osi, laparol otantik di Profet alayhi salatu wassalam. Hadith otantik. Kantite hadith otantik. E tansion, ou krwar ki nou pe met tou devan ou la. Tansion, ou krwar ki sa kelke hadith, ayat Koran ki ou'nn tande konsernan lamor la, tou ou'nn fini tande. Non, nou pe swazir seki nou letan pe permet nou, seki nou pe kapav met devan ou kom enn rapel. Ena ankor boukou plis ki sa. Ena ankor boukou plis ki sa pou kone konsernan lamor, konsernan lezetap de lamor, avan, o moman e apre. Ena boukou informasion. Akoz sa mem nou invit zot pou aprann, ser frer e ser ser, zenn e vie, gran e peti. Akoz sa mem nou invit zot pou aprann. Aprann. Koste avek ou din, koste avek ledikasion islamik. Li boukou pli inportan sa ledikasion la, ki boukou bann lezot kiksoz ki inn angaz nou letan. Ledikasion islamik, ledikasion de Lekoran, de la sunna di Profet alayhi salatu wassalam. Kouma nou ti pe dir, enn sinp kiksoz ki bien fasil pou konpran. Si nou poz enn bann dimoun kestion, eski to'nn fini etidie tou hadith dan Sahih Bukhari, Sahih Muslim? Eski to'nn fini etidie tou hadith otantik dan Tirmidhi, Abu Daoud, An-Nasa'i, Ibn Majah? Ki to pe trouv twa an bezwin de bann zistwar? To pe trouv twa an bezwin de bann rev? To pe trouv twa an bezwin de filozofi de bann dimoun? Hadith otantik. Nou pa ankor fini lir tou. E ladan ena tou. Zis tou seki nou bizin. Ser frer, ser ser, enn obeisan, enn bon mizilman, kan li pe mor, Malakul Mawt dir li, o bon rouh, sorti ver Allah so pardon e so satisfaksion. Alor, rouh la, li sorti parey kouma enn gout delo, li sorti depi enn resipian. Eski ou trouv enn gout delo ki dan enn resipian? Ou bizin, on dire, lager resipian la pou sa delo la degoute. Ou bizin pran resipian la, tap li lor miray pou delo la tonbe. Ou bizin pran enn marto, ou bizin vini tap lor bol la pou delo la tonbe. Non. Avek ki fasilite enn delo ki dan enn resipian, enn gout delo li sorti depi enn resipian. Enn mu'min, enn bon mizilman, enn bon krwayan, se koumsa ki so rouh kit so lekor. Hadith di Profet sallallahu alayhi wa sallam, seki nou pe dir ou la, li trouv dan laparol di Profet alayhi salatu wassalam, enn long hadith, nou limit nou avek so tradiksion. Li dir, alor, rouh la sorti kouma enn gout delo koule depi le goulo d'enn siqa, setadir enn porter delo, e Malakul Mawt pran li. Kan rouh la finn sorti, tou bann anz ki ena ant lesiel e later anvway salat, anvway lape lor li. Get valer enn krwayan. Get valer enn krwayan kapav sa dimoun la lor later, akoz so lislam. Akoz so lislam, li ti paret enn dimoun bizar. Li ti paret enn dimoun drol. Tou dimoun ti pe dir, tou dimoun ti pe pran li pou enn dimoun drol, enn dimoun bizar, akoz so lislam. Parski li ti ferm dan so lislam. Parski li ti serye dan so lislam. Me kan sa dimoun la, kan so rouh finn sorti, e Malakul Mawt inn pran sa rouh la, tou bann anz ki ena ant lesiel e later, zot anvway lape lor li, e osi tou bann anz ki ena lor lesiel. Se enn rouh ki pe monte. E toutolon de so parkour, lape de bann anz, de bann malaika ki li pe resevwar. Tou bann laport lesiel ouver pou li. Tou bann laport lesiel ouver pou li. E bann anz ki kot sa bann laport la, zot demann Allah subhanahu wa ta'ala pou ki so rouh mont ver lesiel, an pasan par zot laport. Zot pe pran sa kom enn loner, sa rouh de sa bon dimoun la. Zot pe sipliye Allah ki li pas par zot laport. Rouh d'enn krwayan, ekout li bien, afin ki ou kapav fer diferans e afin ki ou kapav swazir ou kan. Ou kapav swazir ou kan, dan ki kan ou anvi ete. Dan ki kan ou anvi vini kan ou rouh pe kit ou lekor. Hadith la li kontigne, kan Malakul Mawt finn pran so rouh, bann lezot anz napa les li dan so lame pou enn klindey. Bann la pran li e met li dan sa kafann la e sa parfin la. Nou ti aprann, ena bann anz ki vini avek kafann. E zot vini avek parfin, kafann depi Jannat, avek parfin. Alor sa bann anz la, kan Malakal Mawt inn pran sa rouh de sa bon dimoun la, sa bann anz la pa les sa dan so lame enn klindey, zot pran li, zot met li dan sa kafann la, zot met li avek sa parfin la. E se samem parol d'Allah subhanahu wa ta'ala ki li dir dan Soura 6, ayat 61, "Tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun." Nou bann mesaze pran so rouh, e bann la napa fer neglizans. Inn gagn lord avek Allah Rabbul Alamin pou pran swin de sa rouh la. Kifer? Parski se enn serviter ki Allah finn kontan li. Li finn kontan pou li al zwenn so Rab. So Rab pe kontan pou zwenn li e finn donn lord pou sarye sa rouh la avek tou prekosion, avek tou, vedir, onor sa rouh la. Kan met rouh la dan sa kafann la, enn pli bon parfin misk ki exis lor later sorti de li. Hadith dan Musnad Ahmad. Ser frer, ser ser, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir dan lot hadith, kan Allah pran rouh d'enn mu'min, bann anz de rahma vinn kot li avek enn laswa kouler blan, e zot dir li, "Sorti ver le repo d'Allah." Alor li sorti kouma enn pli bon parfin misk. Rouh d'enn mu'min kit so lekor kouma enn pli bon parfin misk. Hadith dan Ibn Hibban. Ser frer, ser ser, enn informasion, enn konesans ki bon ki nou kone, afin ki nou kone, afin ki nou konn valer enn mu'min opre d'Allah. Si azordi ou trouv enn parmi bann legarman dan lekel Shaitan finn met enn kategori de bann dimoun, inn fer zot krwar ki sa se Lislam, se zot pa konn valer lavi d'enn mu'min. Bann Khawarij, ki azordi zot din, se touy mem bann mu'min, zis parski zot napa lor mem longer d'onde avek zot. Zot napa ena mem krwayans avek zot. Fer takfir de bann dimoun ki ena iman. Deklar zot kafir, bann ki ena iman. Deklar zot kafir. Legaliz zot rises, legaliz zot disan. Get enn mu'min so konsiderasion kot Allah. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, c'est un hadith qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته." Mo napa ezite dan okenn kiksoz ki mo ena pou fer. Allah Rabbul Alamin pe dir. Mo pa ezite dan okenn kiksoz ki mo ena pou fer. Kouma mo ezite pou tir rouh de mo esklav mu'min. Kouma mo ezite pou tir rouh de mo esklav mu'min. Kifer? Li pa kontan lamor, e mwa mo pa kontan so mekontantman. Li pa kontan lamor, e mwa mo pa kontan so mekontantman. Mo pa kontan, vedir met li, vedir fer kiksoz ki li pa kontan avek li. Chers frères, chères sœurs, li bon osi nou rapel nou bann frer e nou bann ser. Li enn lokazion. Ziska ler ena dimoun pa pe konpran linportans e lobligasion di konfinnman. Res dan to lakaz, napa sorti. Chers frères, chères sœurs, l'islam c'est un din ki kan ou asize, ou reflesi lor bann sazes lor lekel Allah subhanahu wa ta'ala finn etabli enn lezislasion, sa din la. Ou pou trouve enn parmi bann kiksoz ki Allah finn met boukou lanfaz, se lavi, lavi de bann kreatir. Si lavi zanimo ena linportans pou sa kreatir la, si dan so lezislasion, li finn fer provizion pou protez zanimo, kouma eski lavi dimoun kapav vinn bon marse? Kouma eski lavi dimoun kapav vinn enn kiksoz ki nou pran alalezer? Sak enn dimoun ki azordi, ziska ler, pa ankor konpran, ikonpri so bann dirizan masjid, ikonpri so bann swadizan da'i, ki pe deklar zot pli profet ki profet oubien pli sahaba ki sahaba. Kan Allah subhanahu wa ta'ala, li finn etablir so din lor bann prinsip, anlev difikilte depi lor dimoun, akord dimoun fasilite, met dimoun alabri de bann danze. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith, "لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل رجل مسلم." Enn dimoun si li ena pou fini sa dunya ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre avek tou so mervey, li mwin grav kot Allah ki enn dimoun li detrir sa dunya la ki li koz de lamor d'enn mizilman. Li touy enn mizilman. Be napa santi lobligasion azordi, pou ki rezon pe dir res dan lakaz? Pena lavantaz personn ladan. Ena dezavantaz tou dimoun. Ena dezavantaz di gouvernman. Ena dezavantaz di pep. Ena dezavantaz tou dimoun ladan. Me pe bizin fer li kifer? Parski ena sov lavi dimoun ladan. Allah subhanahu wa ta'ala finn deklar li haram pou nou al expoz nou lavi kan nou kone kot ena danze. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Napa detrir zot avek zot prop lame. Napa zet zot dan lamor avek zot prop lame. Chers frères et chères sœurs, esey konpran enn kiksoz. À la lumière de ce ki nou finn fek lir, Allah subhanahu wa ta'ala, li, pou li tir rouh dan enn lekor ki li, li finn kre, so propriete sa. Nou pa propriyeter lavi nou. Nou pa propriyeter sa lekor la. Allah Rabbul Alamin, li propriyeter sa rouh la osi bien ki sa lekor la. Li napa bizin, li pa ti pran permision avek personn pou kre sa lekor la. Li pa ti pran permision avek personn pou soufle lavi dan sa lekor la. Mem pa avek sa mama ki finn donn nesans sa zanfan la. Allah finn kre, bazan lor so ve. Selwi ki li anvi, li kre, selwi ki li pa anvi, li pa kre. Li, li pe dir, li pa ezite pou fer nanye, kouma li ezite pou tir rouh de so, vedir d'enn krwayan. Sa pe montre nou kouma rouh, lavi d'enn krwayan, li sakre. Si enn dimoun akoz li, par so neglizans, par so latet dir, oubien par so lexazerasion, sa bann ki ziska ler ankor pe persiste pou al fer swalat dan masjid, se lexazerasion dan zot, pena lot ot ki sa. Pena lot term pou servi. Zot legarman, se zot lexazerasion dan zot. Si enn mizilman, nou pe apel zot a reflesi lor la, ou pou ena pou rann kont kot Allah. Si ou enn dimoun infekte, ou finn amenn sa maladi la dan masjid, e ou finn propaz sa maladi la a ou bann lezot frer, ki'nn antrenn zot ziska lamor, ou ena kont pou rande kot Allah. Se enn krim kont ou frer, e Lislam, se enn din ki'nn ansegn nou. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, selwi ki finn sov enn lam, se koumsi li'nn sov tout laras imenn. Selwi ki pe res dan so lakaz avek lintansion ki li pe ede pou sov lavi dimoun, li pe gagn rekonpans ki li pe sov tout laras imenn. E selwi ki li finn touy enn nafs, li finn touy enn nafs par so neglizans, par so neglizans, par so lexazerasion, par so ti lespri, se koumsi li finn touy tout laras imenn. Ser frer e ser ser, nou din li telman explisit, li telman kler. Anou pran lexanp, get sa, al reflesi lor sa kiksoz la. Nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parski kifer kestion la pe vini la. La konfinnman, kouvrefe inn extend, nou pe koste avek mwa Ramadan. Si la 5 ler swalat dan masjid, bann ki pe exazere, zot ankor pe fer latet dir, pe trouv ki non, bizin fer Jummah, bizin fer 5 ler swalat dan masjid, taler tarawi pou vini. Sitiasion la pou agrave. E ladan, se bann inosan ki pena konesans, ki se bann ignoran, ki pou dan enn flou, ki pa pou kone ki pou fer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dan so lasam. Rasoulullah sallallahu, nouvel inn fane ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer enn kalite swalat, pe koz konsernan bote sa swalat la. Bote sa swalat la, so longer, so roukou, so sijda, nouvel pe fane de zour an zour, premie zour, deziem zour, dimoun pe ogmante. Enn zour, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li res dan so lakaz, li pa'nn sorti. Dimoun ranpli dan masjid pe atann li. A sak fwa, pe inform li, "Ya Rasoulallah, bann la ankor pe atann ou." Inn ariv ziska lamwatie lanwit. Bann la ankor pe atann li, bann la ankor pe atann li. Bann ki pe exazere, ki pe deklar ki zot telman kontan fer ibadat e ki napa konpran ki sa din la ena bann prinsip de baz. Ekout sa bien, tir leson ki bizin ladan. Nou Rasoul kone dimoun prezan dan masjid e bann la pe atann li pou sorti, pou lid zot dan laswalat. Ser frer, ser ser, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn sorti. Li pa finn sorti. Kifer, ya Rasoulallah? Kifer li pa'nn sorti? E li ti konn tre bien ki sa bann dimoun la, par lamour ki zot ena pou li, par lamour ki zot ena pou zoli swalat ki li pe fer, zot inn vinn partisip avek li dan sa swalat la. Ki li finn dir? Kan bann la finn demann li ki rezon li finn done, "Khashyatan an yufrida alaykum." Par lakrint, atansion, sa kiksoz la vinn faraz lor zot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti kone ki sa din la li repoz lor enn prinsip, fasilit dimoun. Li finn per, atansion, ki sa swalat la vinn faraz lor dimoun. Li pa finn oule ki sa oummat la retrouv li dan enn kiksoz ki vinn enn difikilte lor li. Kouma eski zordi nou, nou pe deklar nou pli profet ki profet? Nou pe deklar nou pli kontan fer ibadat ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E deza nou pe gagn prev konbien dimoun azordi, se gras a bann kongregasion, bann djor oubien bann ijtima oubien bann kongregasion ki zot inn al prezan ladan. E pena dout, maladi Allah ki done. Pena dout, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fini ekrir li. Me selman, cher frer e cher ser, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fini ekrir lamor dimoun. Me kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn donn permision fer tayammom? Ti pou oblize, mem ki kalite fre, mem to pou mor, vedir to bizin fer swala, to bizin fer wazou, servi delo fre, kifer? Kifer apel sa rokhsa dan din, cher frer, cher ser? Apel sa rokhsa dan din. Apel sa rokhsa. Bann fasilite ki Allah Rabbul Alamin finn done. Bann fasilite ki Allah Rabbul Alamin finn done pou ki so bann serviter, zot napa retrouv zot dan bann kiksoz odela de zot kapasite, oubien zot napa lans zot mem, vedir dan enn destriksion. Allah subhanahu wa ta'ala so din, li explisit, li kler, cher mizilman, cher mizilmann. C'est à nous de faire prévaloir verite, bote, klarte sa din la, konpreansion ki ena dan la jurisprudence, dan lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Me avek sa bann kalite exazerasion la, nou pa pou montre dimoun bote Lislam. Okontrer, nou pou fer dimoun gagn move limaz de bann mizilman. Nou pou fer dimoun gagn move limaz, enn move konsepsion de Lislam. Pena dout, lakonpreansion se Allah ki met dan leker. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala ki li met lakonpreansion dan leker nou bann frer e nou bann ser. Parski sitiasion la pe agrave, bann frer e bann ser. Si nou napa konpran, e si nou napa demann Allah so ed pou gid nou, pou pran bann bon desizion. E enn lot kiksoz, nou profite pou dir nou bann frer e nou bann ser, nou pe viv dan enn pei ki enn pei ki so sistem, se enn sistem demokrasi. E la nou pe arive trouv bann fay de sa bann kalite sistem la. Dan enn sistem demokrasi, kan ena enn gouvernman, sa gouvernman la, li size a ekout so pep. E bien souvan dan enn sistem demokrasi, enn lotorite, li napa kapav fer lalwa, li napa kapav inpoz lalwa kouma bizin lor so pep. Enn fwa ki pep la koumans rouspete, enn fwa ki pep la koumans grogne, alor li bizin revwar so desizion. Sa fay de sa sistem dan lekel nou pe viv. Kouma dimoun koumans fer tapaz oubien enn de ti lespri ki napa finn konn pran zot responsabilite, alor pou bizin revwar bann desizion. Pou bizin revwar bann desizion. Oubien, si pe pran enn priz de pozision, se zis lopinion de lopozision, enn lopinion lekontrer, bizin revwar desizion. Sa se fay de sa bann sistem imin ki malerezman nou pe bizin viv avek. Me, cher frer e cher ser, nou antan ki bann imin, Allah finn donn nou lintelizans. Nou, nou bizin kone kot bann bon desizion ete. Kisannla ki pe pran bann bon desizion? E ansam, osi lontan ki pena pese, ki pena koufr, ki pena shirk, nou oblize swiv e obeir dan tou seki ena bienet de bann dimoun ladan. Nou bizin vinn bann eleman ki ede dan tou seki ena bienet de bann dimoun de laras imenn. Parski sa, se lobzektif Allah so bann lalwa lor so later, prezerv lavi dimoun, disan dimoun, rises dimoun, loner dimoun, la zenealozi de lom, Sa se sink kiksoz ki lalwa Allah finn vinn prezerve lor later Allah. Ser frer, ser ser, roh dan mu'min, kan li sorti an glorifian Allah subhanahu wa ta'ala, se, vwala kouma enn mu'min li et onore. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, dan hadith dan Musnad Ahmad, nafs, roh dan mu'min, li sorti ant so de kot, ant so de kote, tout an glorifian Allah. Roh dan mu'min, li sorti dan so de kote, pe fer tasbih pou Allah, pe glorifie Allah subhanahu wa ta'ala. Nou get so lekontrer, bann frer e bann ser. Nou get so lekontrer, kouma roh dan dezobeisan li sorti. Kouma roh dan dezobeisan li sorti. Kan enn kafir oubien enn munafiq pe mor, Malakul Maut dir li, "O move roh, sorti ver Allah so mekontantman e so koler." Alor roh la li disperse dan so lekor. Kan Malakul Maut pe dir li sorti, roh dan kafir oubien munafiq, pe dir li sorti ver Allah so mekontantman, ver Allah so koler, roh la li disperse. Donk la nou ti aprann, li sorti kouma enn gout delo glise depi enn resipian. Sannla, roh la li disperse dan lekor de sa dimoun la. E Malakul Maut tir li, parey kouma tir bros ki plin avek pikan depi enn lalenn mouye. Vedir avek boukou dimal, avek boukou soufrans. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, alor, roh la eparpiye dan so lekor, sa move dimoun la, Malakul Maut aras li, parey kouma aras bros ki plin avek pikan depi enn lalenn mouye. E alor, so bann lavenn e so bann ner koupe. Enn dezord extraordiner pran plas dan so lekor. Li sibir bann violans. So bann lavenn e so bann ner koupe. Biensir, avek soufrans. Kan li sorti, tou bann anz ki ant lesiel e later anvway malediksion lor li. Laba ti ena salam, lape. Isi, enn fwa ki roh la inn sorti, tou bann anz anvway malediksion, lanat lor li. E osi tou bann anz ki lor lesiel. Tou bann laport lesiel ferme. Laba, tou bann laport lesiel ouver. Bann anz pe sipliye Allah, fer li pas par mo laport. Isi, tou bann laport lesiel ferme. Zot demann Allah pou ki so roh napa mont ver lesiel an pasan par zot laport. Malakul Maut pran roh la. E kan li pran li, bann lezot anz napa les li dan so lame pou enn klindey, bann la met li dan sa silis depi lanfer la. E alor, pli move loder d'enn sarogn, ki dir enn sarogn, enn kadav d'enn bet an dekonpozision, ki finn exis lor later, sorti depi li. Sa roh de sa move dimoun ki pe mont ver lesiel la. Li gagn enn loder, loder, vedir d'enn kadav, kadav d'enn bet an dekonpozision. E ki, vedir, pli move loder ki finn exis lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith dan Musnad Ahmad. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, kanta enn kafir, bann anz de azab vinn kot li avek enn silis e zot dir li, sorti ver lakoler d'Allah. Alor li sorti kouma enn pli move loder d'enn sarogn e bann la amenn li ver laport de later. Dan hadith dan Ibn Hibban. Ser frer, ser ser, roh, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith dan Al-Mu'jam Al-Kabir, roh d'enn mu'min li sorti insensibleman, kouma lasier, e roh d'enn kafir, li sorti depi lekwin de so labous, kouma roh d'enn bourik sorti. Ki Allah subhanahu wa ta'ala onor nou avek iman, avek lislam, avek so lobeisans pandan toutlong nou lavi, afin ki, o moman ki nou roh pe sorti, se pa roh ki sorti kouma enn bourik so rouh. Okontrer, nou dimann avek Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser ser, enn kiksoz ki boukou dimoun poz kestion kifer kan enn dimoun li mor, laplipar ditan so lizie res fixe dan enn sel plas. Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan tir enn rouh, lizie swiv li. Kan enn rouh sorti, lizie sa mourda la, regar de sa mourda la, li swiv sa rouh la. Vwala kifer so regar li res fixe. Sa hadith la, li dan Sahih Muslim. Ser frer, ser ser, pou termine, mo finn rapel enn hadith, zis pou nou konvink nou bann frer e nou bann ser, pou ki zot napa les zot inflianse. Parski ena dimoun, li pe pran pozision pou li res dan lakaz. Me kan li pe trouv so vwazin oubien intel pe telefonn li, "Mwa, mo pe al masjid, mwa, mo pe al joumma." Alor parfwa li osi, li les li et inflianse. Ser frer e ser ser, si nou pran hadith di Profet alayhi salatu wassalam, konsernan salat an jamaat, Leprofet d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena dezir donn lord enn imam koumans salat. Li, li pran enn group dimoun, li sorti, li al bril lakaz de bann zom, zot lakaz avek zot ki pe fer salat dan lakaz. Get lanfaz ki linn mete lor salat an jamaat pou bann zom, me samem Profet alayhi salatu wassalam. Si sa bann dimoun la pe pran zis sa bann hadith la, nou dir zot pena zis sa bann hadith la. Samem Profet alayhi salatu wassalam, ki linn dir? Linn dir konsernan salat an jamaat, "من أكل ثوما أو بصلا فليعتزل مسجدنا." Dan lot riwayat, li dir, "فليقعد في بيته فلا يقربن مساجدنا." Selwi ki manz lay oubien zwayon kri, ki li napa koste avek nou masjid. Pourtan, samem Profet ki pe dir pou al bril lakaz bann zom ki fer salat dan zot lakaz. Me si enn dimoun inn manz lay oubien zwayon kri, Leprofet d'Allah pe dir li, ki to napa koste avek nou masjid, ki zot deles de zot dezer, izol zot de nou masjid. Pou ki rezon? Parski li fer ditor bann ki pe fer salat. Sa loder de sa dimoun ki manz sa de nouritir ki halal. Me si li manz sa, li pe vinn masjid, li pou fer ditor so bann frer. Ki nou konpran par sa hadith la? Enn kiksoz ki pena lamor ladan, ena zis, li zis enn nwizans. Li pou deranz sa mousalli la. Pena lamor ladan. Enn dimoun ki manz lay, zwayon, li pou vinn masjid. Pena kontazion, pena malad, pena mor. Zis, li pou deranz so frer. Res dan to lakaz, napa vinn fer salat an kongregasion. Enn dimoun porter d'enn viris, dan enn moman kot to pa kone, to'nn fini et infekte. Komie ka nou pe tande koumsa? E ki to kapav pe al transmet enn viris mortel a to frer. Eski sa hadith la, li pa sifi pou nou, pou fer nou konpran ki nou pou fer pli bien e nou pou dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala e nou pou evit touy nou frer par res dan nou lakaz? Ki Allah subhanahu wa ta'ala akord nou lakonpreansion, ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou ver le drwa semin, ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou pou nou bann erer, ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont shaytan, li protez nou kont lamalkonpreansion de nou din e kont tou form de legarman. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li geri nou bann malad, ki li pardonn nou bann mor, ki Allah subhanahu wa ta'ala li gagn pitie pou nou, li alez e nou soufrans e nou bann difikilte. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا.